Rangsang ni irawa hasni ti prasarong basirang kaham shakduk naijak ni shepka manitong hain hai abuni mangpli serai kino nukjaka hasni kamyam chiyo kaham shakham nokri te rangni bial bai kisamisa bemar bai choprap jagai shakham yangi tongpano shak naijagai mania abai basa ganangai bemar pinjake basa khaksa thijak bai baksake thongar klai tongna nango abai ti prasarong bisingo kabangmano kirima chingja bemar mung khana kheno lukurok kirima chao a cancer bemar bai choprap jagai tongbaikha abuni mangpli nukjaka cha salobo dole hangko roisha bari purbosing kamiwa tongma phuldi tripura mongai bisi thamchicha omorni khoroksa bari cancer bemar bai choprap jagai lengprajak bosai bishwakumar tripura samung tangai janai chugi angma bagai dati dolor saknai rimanlia te tabo jibi sakam nogo saknai jagai tongo abun karibo telimora duski amche tongnai khoroksa sakrajak boba haino cancer bemar manjagai thui nangma sokmani angi tongkha boni bagai tiprasa lokorokni bisingo kebuni thui o positive angi tongke ar sakrajak chubanani bagai lokorokno koikha bemarni sajla o cancer bemar manjagai tongnai rokno haste haponi sebago tongnai DSP Torun Deborma borokno thangi naikha aro kok thumnai rokni baskango koknar thani saka o sakam nogo tiprasarao je borok cancer bemar bai choprap jagai tongnai rok borokni bagai hasni lokorokno bemar hamnani bagai ruwai sanna koikha tomong hasni lokorok borokni bagai kaituni thani ruwai sanke borok hamana hwnei te thui nangi tongnai bemar no chubana bagai bo koikha DSP Torun Deborma ini ojaro song cancer hospital song phailejak song kadugma skang kok mamani kobok mamani bukuk full titir pura roshabari pubasing kami raimani bo ini toka cancer uya pai bo lego cancer hospital admit da 8 months niya gulo boro sopaja kabangma jaga boro treatment kena thangka angkai song oro finally family haino belaino boro gering nokni haipano cancer ni bagai ingkai free treatment ungui tong jaga song bin bagai song suri lenai dati kayo doctor miyak tui kaham dui tibarai ro jaga koi bo hamui bini besai besar bai tong mana ni te tam ni mala bini besa buku buri tonggu cerai kelas bisik tam ni umur ni cerai dok tui ya koi kuburi ti bini nukong bo orang ni hamui thangai ya koi besa puti no kaham koi nai kului besai rok no jai kaya koi bini nukong no songsai ti mana tui song bini bagai suri lenai bebak lupu no ang kobogo cini dopani takok te bukuk songai no tam ni mala song kaisa cini halok song bolanya nango song sinila nango nahalanya nango oba hai kai chang suri lenai dati kaya koi doctor ni yakte kaham biti parai mane apai baham ni nago angkai sahai no hai saklaina mo songo bukuk komolini Deborma obo khoroksa bobo cancer ni no bimar manjak bisi kedengmang khabo wahaino duski nagrai kamini BS Teliamura bini tabok thui rinani nang tongo 3 month ya ui tong tonga o positive thui unit kaisa rajaka te kaisa unit nagai tong tongo kaisa unit riman baino bo besai asogi pogrok sai maka mai rok sai maka nga kai kebo khakaham chini taku bukhung ni bisimo tonga kai te kaisa unit thui rika kai bo srawi nogo thangi man